se, znači, patron rupe, srca Isova, a buduće sam ja Isus, onda je to. Šta se smiješ ti mali tamo? Gdje si ti, Ilin? Dobi ti ono, a? Kako ti možeš pušiti za vrijeme mise? Ajme to reci, molim te. Pjevaš i pušiš tu, drogiraš. Nisi? Nemoj tu puš, gasi cigaru tu. Tako. Daj, ko si ti? Ne, pušti kameru. Ko si ti? Ko si to salo svoje? Aj ovoga sredi, ovog debelog. Ja Boga molio da ne umre. Naljutit će se na tebe ako on. Ajde. Naljutit će se na tebe. Neće, sinare, ajde da se uslikamo. Sve izgubljene. Zašto? Ne dopusti da čovjek propadne. Molimo te. Slušaj, guza ti je malo prljava, sjedla si to. Aha. Kume, jesi sasvim centriran i nemoj mi pit, molim te. I nemoj mi raditi tu, biti u službi, pijan biti. Sasvim centriran i kad god dođem, kada doktore centriraj, može? Jel dogovoreno? Jel dogovoreno, kume? Evo, svi su čuli sada. Svi su čuli i budi mi dobro. I nemoj cigaretu kad je misa. Ugasi to. Ugasi, baci. Baci cigaretu! Gdje je pala? Evo, vidiš, ugasila se. Ali odnesi sada tamo u koš gdje treba. Ajde, uzi. Odnesi u koš tamo i ban. Lijevo. Glavu gore. Još. Idem ja sad nabriševo gore, predsjednik Sabora dolazi, vraćam se ja ponovo. Opasnu ženu imaš, ajde. Unutra ja majicu, a ti znaš. Ne, ja ne volim da me se grli. Evo snimaj. Znaš da sam ja dolazio onda u tvoju kuću 90. Da, može. Da, imaš li majoneze? Ima. Majoneze, majoneze. Ti si zgodna za mene u duši, ali ovako fizički nisi to. Da. Koje si ti imao godište? 56. Da, dobro, malo si stariji. A šta to nešto, jaja ti velika nešto? Ima toga kod tebe, evo te, znaš. Gore k vama, jedan sladoled, daj donesi. Gdje pokaži rušne, da vidim. Gdje, fini su, da vidim, gdje? Ajde, budi ljubazni. Hoćeš piti, kume? Hoćeš piti, kume? Hoćeš mene za vrat hvatat? A, kume? Da, hoćeš mene za vrat hvatat? A, ko je ninja, ti ili ja? Aha. Nemoj da ovo sad uhvatim, nemoj više piti. I kad ja kažem da te centriram, onda ću ja tebe centrirat. Gdje je ovaj ninja? Pa ja dođem, a njegov čača borbeni, znaš, kaže, ovo je... Gdje ste ciganke? Jeste dobro? Pa dobro, udata curo, ne udata, imam li šanse? Jel mogu kosti uzeti za svoga peseka? Ne mogu. Sve to, bravo. Sve to ti ćeš meni, bravo, ti si pa. I ono tamo, jel to gotovo tamo? Super, bravo. I ovo isto. Dajte ovo malo. Što će moj mali imati, što će se razveseliti. Brankica, oprosti, molim te. Namjerno ih tjera malo da me počasti. Razumiješ mi? Sve. Stavljaj tu sve. Tako, brate, slatki, stavljaj i to. Dosta za danas. Jerkin, tako, dobro. Ajde, izvoli, dobar tek. Ovaj dar ljubavi, neka blagoslovi, gdje se sve Gospodine, Otca, Svetog, amen. Evo, najljepše smo dobili, fantastično. Evo, kruha tu.